Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulian nu salam ku salkanu na mapantak a bitiala, ibitiala ku salkanu, endu ya tanu topic na pantak sa kanu udhiyah. Ya pedtalun a udhiyah na ma yudhbahu minal bahimatil an'ami li Eidil Adha taqarruban ilallah. Su nganin-nganin a masumbali bun a pangangayamen sa kanu Eidul Adha sa ula-ula a panunuat atawa ka simba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kukuman u udhiyah na sunnat muakkadah. Mabagel a sunnat sa nia ba i kadakelan sa kanu manga ulama na maya kun ba i hukuman nin atawa ka nia ba i majority. Aden bun kanilan, ya nin pidtalu na tig nin wajib, ya nin mana udhiyah atawa ka kagkurban. Sia inia sa kanu madhhab Abi Hanifa. Inisugut inia atawa ka inisugu inia sa babay mama kagkurban a nia, amaingka deg kagaga nin. Ya nin manga ukit na maaden sa bahimatul an'am. Ya nin mana i bahimatul an'am na ibil atawa ka sapi atawa ka kambing. Di kapakay i manuk, endu patudjal, endu itik, atawa ka papanuk, kagina da sekanin makuyug sa kanu pembedtuan sa bahimatul an'am, su pangangayamen antu a ya nin kasakup na su ibil, endu su bakara, endu su ganam. Ya den pinakamapia sa kanu entu ba a manga ayam, na endu i pinakamasabud, endu mapia i tindeg nin, endu da sakit nin. Ped pan a ukit nin na makasot sekanin sa umul a ya nin mana gapakay sekanin a pedsumbalin. Amaingka ibil na ya nin umul na makasot sa 5 lagun. Na ya pakambetad sa kanu ibil a sacrifice na 7 kataw, gapakay a pedtutumbuk. Sia menem sa kanu sapi na makasot atawa ka makasampurna su umul nin sa 2 lagun, na ya bun ba i tu pakambetad a pedsacrifice na 7 kataw bun. Sia menem sa kanu kambing na makasot sekanin atawa ka masampurna nin su 1 lagun a umul, na ya bun pakasacrifice na sakataw bu. Ya den ulian sangun na upama ka da ma-1 lagun su umul u kambing, na gapakay ya nin mana matamma nisfu sana, ya nin mana na nakasot sekanin sa kanu tenga 1 lagun. Ya nin mana 6 ulan. Di gapakay imbaba sa 6 ulan, ka da den sekanin makasot sa ya nin mana umul a gapakay a masacrifice. Sa ya nin amadan na su hadith u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin la tadhbahu illa musinna. Da kanu pedsumbali ya tabia na nakaidad atawa ka matua den su pedsumbali nin, ya mana ustu su umul nin. Na amaingka gagenan kanu, tig u Rasulullah, na fatadhbahu jadh'atan minad dha'n. Amaingka gagenan kanu sa ya nin mana da gatunu a ibil a 5 lagun, endu sapi a 2 lagun, endu kambing a 1 lagun, na ya nu den, tig u Rasulullah, sumbali na jadh'atan minad dha'n, ya nin mana su nakatautup antu sa 6 ulan bun sa kanu kambing. Na ya menem baingatan sa kanu kapedsacrifice a nia, na ya pangapaganay na al-umya, ya pedtalun a al-umya na la tubsiru bi ainayhima, di makait su dua mata nin. Ya nin mana aden problema u mata nu kambing antu, atawa ka sapi antu, atawa ka ibil antu, aden antu napisek, atawa ka da mata nin. Na di intu gapakay a masacrifice kagina inisapal u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aden inia hadith nin. Endu ped a di gapakay na su pedsakit, aden antu na midsakit, sa sakit a maya masa kapedsakit a manga binatang a nia. Di makatindeg atawa ka da nasama sapu nin, da nasama bumbu nin, da ikug nin, sabap sa kanu kapedsakit nin, atawa ka napalian sa masela, atawa ba na sabap na kinasakit nin, di bun ba intu gapakay a ya nin mana masacrifice. Endu ped pan a manga tilan. Ya kapedtekanan nia na langun a ya nin mana aden tilan nin, aden antu di makalakaw sa mapia ka da i nin, atawa ka da den bumbu nin, sabap sa kanu sakit nin, da den ikug nin, sabap sa kanu sakit nin, di den makait, kapedsakit bun. Na da den sapu nin, na langun antu di bun intu gapakay a ya mana ipedsacrifice atawa ka pedsumbalin sia sa kanu Eidul Adha ka inisapal, di intu gapakay. Ped pan a ukit nin na ya nin mana gamilikan u taw su tamuk, di gapakay masacrifice nengka i ya nin mana sapi atawa ka kambing atawa ka ibil a kena leka. Di gapakay. Na ya tabia ka inisugu sa leka i may namba a ibil, namba a sapi, namba a kambing na isacrifice nengka gapakay. Na endu di bu gapakay a masacrifice u taw i ya nin mana inagaw atawa ka pinanegaw. Endu ped pan a ukit a kapamantiali a haram, na di gapakay a masacrifice. Magidsan man i pedsacrifice nengka, enggu kena nengka pedsacrifice, na basta kapamantiali a haram, kapangagaw, kapanegaw, na andang inisapal nu agama tanu a agama Islam. Ya nin menem ba nia kutika, ya nin oras kapedsumbali ba nia, na ba'da salatil Eid mubashara. Ulian den mismo o ya nin mana kapedsambayang sa kanu Eid, na entu ba i kapedsumbali. Di kapakay ya ipaguna i kapedsumbali, ka ya ipaguna i ya nin mana kapedsambayang, entu pan a pedsumbali. Ya pidtalu nu Allah, "Fasalli li rabbika wanhar," edsambayang ka. Na edsambayang ka, wanhar, enggu sumbali ka. Ya nin mana maliwanag ka pan, iyag ku na su kapedsambayang, entu pan ka ya nin mana sumumbali. Na anu ba i pinakamapia a gay sa kanu kapedsumbali, na nan ba mismo gay ba nan a Eid. Na ugaid a kapakay pan i upama ka di gasut, na aden pan telu gay a kapakay a ya nin mana kapanunumbalian. Sia sa Darul Ifta, Al-Lajnatu Daimah li Darul Ifta sa Saudi, na ya nin kadtalu na tig nin wa ayyamu dzabhi hiya yaumul Eid. Ya tig nin manga gay tig nin a kapanumbali, na namba tig nin gay ba nan tig nin a Eid. Namba tig nin gay ba nan tig nin a Eid. Na wa thalathatu ayyamin ba'dahu, endu aden pan tig nin telu gay sa kanu ulian nu Eid antu. Wa tantahi bi ghurubi syamsi minal yaumi thalith ashar min shahri Dzil Hijjah ba'dal Eid. Na mapupus tig nin su entu ba a kapanumbali sa kanu kasedepus nan, sa kanu gay den tig nin a ka-13 den sa kanu Dzil Hijjah. Na mapupus su entu ba tig nin a kapanumbali sa kanu kapasedepus nan. Nya man endaw i kasedepus nan, endaw i kaudep a magrib na di kapakay a pedsumbali ka lu sa kanu ika-13 den gay u Dzil Hijjah. Sa kanu ulian nu Eid. Na di den tig kapakay makasumbali ka lu ka ya mana napupus den su kapanunumbalian. Na magabisa malembag sa kanu namba a manga gay, namba na kapakay pedsumbali su taw asal ka da pan makasedep su senang sa kanu ika-13 den sa kanu Dzil Hijjah. Ya rakam a futwa na 8275. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i kasabutan tanu pia-pia su manga atulan sia sa kanu endaw galebekan tanu sia sa kanu agama tanu a agama Islam, ka endu taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka apia ngin i kapia na galebek amaika di makatuntul sa kanu atulan, na endu di nengka nggalebeken sa kanu ustu antu a kanggalebek lun a inisugu nu Allah, inapayag nu Rasulullah, na kapakay di pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kena man ya pedtaliman nu Allah i sapu antu, kena ya pedtaliman nu Allah i alag antu, ka ya pedtaliman nu Allah na amaika nakadeket a pia-pia su niyat nengka sa ya mana pedsacrifice ka, na endu ustu i kinanggalebek nengka sa kanu kapedsacrifice, da sabap a kinanggalebek nengka lun, ya tabia na panuwa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ya pembatian nu Allah na endaw i nan sa pamusungan nengka, upama ka mapia su niyat nengka na taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sia bu den taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.